Akompaña Konsellu Ministru estraordináriu ne'ebé mak hala'o iha segunda-feira, aprova ona osan ho totál 4,5 milhões para hodi halo pagamentu ba saláriu 13º. Tuir informasaun ida ne'ebé mak ministra fó sai liuhusi média, sira la foti husi dotasaun jerál do Estadu, maibé sira foti husi kada liña ministeriál ninia osan rasik. Agora, pergunta dehan afeta ba OJE 2026, klaru afeta. Afeta boot tanba saida? Ha'u haree tanba husi orsamentu ne'ebé mak mai ne'e ita la halo reapropria ka katak la iha orsamentu pagamentu 2026, ita tau iha OJE 2025, ita tau 2026, maibé orsamentu ne'e sira la tau, entaun hakarak ka lakohi ne'e sei fó impaktu ba programa no orsamentu kada liña ministeriál ne'ebé mak Parlamentu aprova tiha ona. Loos duni lei hatete katak fó dalan ba sira bele halo virement 20%. Maibé foin mak inísiu de anu de'it ita halo ona virement, ne'e hatudu katak ita-nia planeamentu la'ós, ladún di'ak se ita sei bele dehan. Tuir loloos ne'e ohin la halo orsamentu 2026, kuandu ita identifika ne'e problema, ita tau kedas orsamentu ne'e iha ne'ebá para bele ajuda. Agora, ha'u hatete ona ba ita-boot sira katak aban kinta-feira ami sei halo audiénsia ho Ministériu Finansas ho Banku BNCTL. Entaun husi ne'ebá mak ami sei foka kle'an liu ba oin husi ministériu ne'e nia hasai husi programa ida ne'ebé de'it tanba Parlamentu hakarak ka lakohi ami tenke halo fiskalizasaun. Ami halo fiskalizasaun ba orsamentu, ami tenke hatene katak programa ne'ebé mak nia ko'a, orsamentu ne'ebé mak nia ko'a, tenke Parlamentu tenke hatene liuliu komisaun C. I ha'u espera katak tanba se impaktu ba OJE 2026, ita fiar katak iha fim do ano de 2026, sei akontese tan problema hanesan. Tanba osan balu ne'e ita hasai tiha ona. Tanba ne'e mak aban ami sei ko'alia husu didi'ak ho Ministériu Finansas para atu bele esplika i ami husu para problema ida hanesan ne'e labele akontese tan iha fim de 2026. Ida-ne'e, tanba saida, ita hanoin ba ita-nia traballadór sira, sira servisu tiha ona durante tinan ida nia laran, koitadu, sira hakarak simu sira-nia saláriu 13º, depois tanba de'it lideransa sira, membru governu sira, ou sira lideransa sira-nia fallansu, koitadu, ita-nia maluk oan sira-ne'e la simu sira-nia saláriu. Ida-ne'e la loos, ida-ne'e ha'u la konkorda, hanesan reprezentante povu, ha'u mós preokupa ho sira-nia preokupasaun, tanba ne'e mak ami foti kedas asaun urjente para hodi bele asegura. Koitadu, ema nia direitu ne'e, ema nia direitu. Nia servisu ona, nia tenke simu ninia direitu. Orsamentu mós ita tau iha ne'ebá tenke halo pagamentu mós. Loos ona, aban mak ha'u bele ko'alia klaru liután, foti osan husi ne'ebé, impaktu boot liu oinsá, aban ha'u sei fó informasaun klaru.